Sankha ine, sankha ine, anasankha ine ndani? Anasankha ine Ambuye. Dzodza ine, dzodza ine, anadzodza ine ndani? Anadzodza ine, anadzodza ine ndani? Anadzodza ine, anadzodza ine, anadzodza ine Ambuye. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 28 January 2025, muvi wa chiponyeponye, mtsogoleri wosankhidwa ndi anthu. Tikuwerenga 1 Samuel chapter number 8 ndi 2 Mafumu chapter number 12. 1 Samuel chapter number 8 verse number 4, mawu otsogolera: Aisraeli akhumba mfumu. Verse number 4, Baibulo ikunena kuti, pamenepo akulu onse a Israeli anasonkhana nadza kwa Samueli ku Rama, nanena naye, taonani, mwakalamba, ndipo ana anu satsanza makhalidwe anu. Tsono mutilongere mfumu kuti itiweruze monga umo muchitidwa mitundu yonse ya anthu. Koma chinthu ichi sichidamkondweretse Samueli pamene iwo anati, tipatseni mfumu kuti itiweruze. Ndipo Samueli anapemphera kwa Yehova. Wow. Verse 7, ndipo Yehova ananena ndi Samueli, umvere mawu onse anthuwo akulankhulana nawe, popeza sindiwe anakukana, koma ndine anandikana kuti ndisakhale mfumu yawo. Tiwerenge 2 Mafumu chapter number 12 verse number 20. Verse 20, Baibulo likunena kuti, ndipo kunali atamva Aisraeli onse kuti Jerobiamu wabweranso, wabweranso, anatuma kumuyitanira iye ku msonkhano, namulonga iye mfumu ya Israeli onse. Palibe munthu anatsata nyumba ya Davide koma fuko lokha la Yuda. Atate, mdzina la Yesu Khristu mwana Mulungu wa moyo, tikuyamikani komanso kukupasani ulemu mmawa uno. Inuyo ndi Mulungu wabwino, Mulungu osamalira, Mulungu otetezera, mwini chilengedwe chonse. Jehova, tili pamaso pano, tikukufunani kwambiri, maka chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Lankhulaninsoni kwa ana anufe Jehova, tilangizeni, tiphunzitseni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti mtsogoleri wosankhidwa ndi Mulungu, ndipo tinafukula pamenepa dzulo kuti kudziko kuno pali mitundu itatu ikuluikulu ya utsogoleri. Kuli anthu kudziko kuno ndi atsogoleri, Mulungu adayika ndithu pa utsogoleriwa, adasankha ndi Mulungu kuti akhale atsogoleri. Alipo kudziko kuno, believer, mafumu osankhidwa ndi Mulungu, adzitumiki osankhidwa ndi Mulungu. Kudziko kuno alipo mabishopu oyikidwa ndi Mulungu. Kudziko kuno alipo, komanso alipo ena adayika ndi anthu. Mulungu sadasankhe, Mulungu sadadzodze, Mulungu sadayike, koma anthu adayika, anthu adayika. Dzulo tinafukula choncho nkunena kuti uliponso mtundu wina wa mtsogoleri adadziyika yekha, wodzisankha yekha: "Ine ndayenera, ndine, palibe wina, ndipo wina akangotsutsana naye ndimupha." And mtundu uwu wodziyika yekha chimakhala chimfiti, chimtundu amapha. Haleluya! Dzulo ife tinaona dzulo kuti David mwana wa Jese adachita kusankhidwa ndi Mulungu. Mulungu adalankhula ndi Samueli: "Usadandaule chifukwa cha Sauli, ndankana, si mfumunso. Nyamuka msangamsanga upite Betelehemu kwa Jese, ndadzionerako mfumu. Tenga msangamsanga nyanga ya mafuta, ndikakusonyesa kumeneko woyenera kukhala mfumu. Ali ndi ana ambiri inde, koma mmodzi mwa iyeyo ndi amene ndansankha." Ndipo atafika Samueli adazunguzika, adadodoma, adadzedzema. Mayang'anidwe akudziko kuno, adadodoma Samueli. Akuti atangoona Eliyabu pomwe pati, "Ah, yes, ichi ndiye kuti chikhoza kulimbana ndi Sauli ndi chimenechi." Haleluya! Ndiye kumwamba dati, "No, mfumu amene ndikumfuna ine si ameneyo, si ameneyo." Ndiye tidaonese ana onse angati? 7. Atadapitisapo ana onse mpaka na kumalisa, ndiye akufunsidwa funso: "Ana anu ndi omwewa?" Ndiye kuti alipo mmodzi. Ndiganiza kuti adapereka sentence yomveka kwambiri Jese: "Alipo mmodzi, koma ndi ufumu nzosagwirayo. Alipo mmodzi, kamwana kenikeni. Alipo mmodzi kosasamba, kasala kena pano kali mchire konunkha ndowe." Nde Samuel anakuti, "Sitikhala pansi mpaka ana kandoweko katabwera." Ndetso timanena kuti ukakhala nawo maitanidwe sudusamophweka. Amakuponda ndi abale ako, amakuyiwala ngakhale kholo lako, amakuponda, kukuponda, kukuponda. Ndeni manena kuti ena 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 kudusa mu nyengo zopondedwa, ena ena kudusa mu nyengo zoyiwalidwa. Ndikulimbikitse, wamaitanidwe amayiwalidwa. Wamaitanidwe ndi Jehova amakhoza kuwuzidwa kuti, "Pita ukadyese mbuzi, pali phwando." Wamaitanidwe ndi Yehova amadusa mokhwekhwerezeka, nyengo zake osazimvesesa. Wamaitanidwe amene mwa iye muli maitanidwe aufumu sadusa mophweka. Haleluya! Onse adayitanidwa, ana a Jese onse adayitanidwa, koma yekhayi: "Pita, tsegula mbuzi msangasanga, pita, zisakhale ni njala. Pita, pita, pita kwadyese mbuzi. Uku kukufunika akuluakulu, ma big awa. E, tiye uku." Haleluya! Ndamandidalisa Samuel anakuti, "Sitikhala pansi." Mudziwa, mumadzizunzanso mukamaponda anthu amene ali ndi utumiki, mumadzizunza nokha. Mukamafinya anthu amene Mulungu adadzodza cha utumiki, mumadzizunza nokha. Ndimafuna ndilize khwerere: pa mpingo paliponse pali David, pa ministry yonse pali David. Akhoza kukhala konunkha ndowerero, koma mawa lake ndi mfumu. Akhoza kukhala osaoneka bwino lero, koma mawa mwake mwa iye muli mdzodzo kuti akungodikira nthawi. Ndimafuna ndilimbikitse ministry ina ikwende igwede, gwede, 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 gwede. David ali kubusa, David afinyidwa, David sakuwerengedwa. Patalike pafupike, chala cha Yehova chikalemba. Chalemba, kali kubusa, kali kutchire, kali kumudzi kwenekwene, malire ndi uko kumudzi kwenekwene, kankumapiri kwenekwene, kandi kudimba, kandi kumatope, koma chala cha Yehova chikakuloza, Jehova akakudzoza kudzoza, amakuchosa pamenepo nkudzakuyika pamwamba, dziko lonse nkudzakuona. Ndimati ndikulimbikitsa, usadandaule. Wayiwalidwa, watayidwa, akufinya, akuchosa, akuthamangisa, akuonesa mbwadza, kumamvetsera dzanja la Yehova ikalemba, yalemba. Haleluya! Adadzozedwa David, tamaona dzulo kudzozedwa. Ndeti manena dzulo, ungamadziwe bwanji kuti ndine wodzozedwa ndi Mulungu? Mulungu amakulankhula wekha, kulankhulidwa za chimene iwe uli wekha, kulankhulidwa kuti Mulungu akundituma. Chifukwa Moses, chitsamba chidachita kuyaka moto ndikumuyitana, "Moses, Moses." "Vula nsapato yako, malo wangoyera." Atavula nsapato akuti, "Ndamva kulira kwa ana anga ku Igupti, nyamuka ukandilanditsa." Ti ndine wachibwibwe, tadalenga mkamwa mwa molemera ndani? Molemera adalengamo ndani? Pita, ine ndikhala mkamwa mwako. Tiye, manja muli chatene, muli ndoda, tiponye pasi chinjoka. Titiye, tatenga dzanja yako yeke mkhwapa. Kutenga dzanja ndikudzayika mkhwapa mwake, mukuichosa khare. Atitiye, ziwiri zokhadzi zoyambira chabe, koma zambiri zikaoneka kakafika kumaloko. Tiye, tili modzi, mwana Mulungu. Haleluya! Number 1, Mulungu amakulankhula yekha. Gawo lina, Mulungu amakulankhula kugwiritsa ntchito maloto. Mulungu ekha kukulankhula koma mwa maloto. Amene ninda Josefe adalankhula ndi maloto kuti adzakhala mfumu. Mwezi, dzuwa, nyenyezi zikumuweramira, adzakhala mfumu. Abale ache sadachilandire. Amene ikamwana kakumapeto tikaonesa bwino, mpakana kukachita nkhanza, kukavula mayala, kukagulitsa, kukazunza, kukatani. Ukalota, walota. Mulungu akachika, akachika. Kabale ako akudana nacho, kaya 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 kaya, ndikumphumba kwanu samagwirizana nawe, koma Jehova akakudzodza kudzodza, palibe olepheretsa, palibe, palibe, palibe. Kaya bwana anu sakufuna, kaya ndi mfumu anu sakufuna, koma ngati kumwamba akudzodza kudzodza. Haleluya! And Joseph adakakhala mfumu ku Egypt. Tili modzi na Mulungu. Moses, Mulungu adamuonekera muchitsamba, adatsogolera Israeli. Wina ndi Davide, iyeyi sanalote, ndipo iyeyi ali wamng'ono mwa Mulungu sadamulankhule, koma adayamba kumphunzitsiratu ntchito yatsogoleri yoweta nkhosa. Kenako Mulungu akulankhula ndi Samueli, "Ndadzionera mfumu, pita ukadzodze kumeneko." Ndi atafika Samueli, pana onse zidalephereka. Atangobwera kutali ngati kuja, Mulungu adati, "Ndi ameneyi," mpakana ndikumdzodza. And David adadziwa kuti ndadzozedwa pa ufumu, zidadzera mwa mneneri Samueli. Tingadziwe bwanji kuti Mulungu andiyitanadi? Amakulankhula ekha 1, amakulankhula ekha ndi mawu omveka number 1, onga Moses, kapena kudzera m'maloto kukulankhula ekha Mulunguyo, monga Joseph, kapena kudzera mwa mtumiki wina, mneneri wina, kudzakuza chimene uli, monga David. I believe ndikulankhula china chake kwa wina. Haleluya! Ndi khumbo lanu kudziwa kuti inuyo ndi ndani. Haleluya! Enda ndifuna ndidziwe kuti utumiki wanga ndi kuti. Zimenezo za simple, koma kudziwa kuti kodi mutumiki uno ndi Mulungu amene andiyitana, kapena ndi anthuwa, kapena ndadzuka ndekha? Oh, haleluya! Lero tikunena kuti utsogoleri osankhidwa ndi anthu, believer, ndi ngozi. Ukamakhala patsogoleri, ena kuchita kukusankha, ndi ngozi. Believer, tamvera, atsogoleri onse amene adachita kusankhidwa ndi anthu, mutu mwawo, m'maganizo mwawo, amayesayesa kuti asangalatse anthuwo, amasangalatsa anthu amene iye adamuyika. Mukayang'ana mbiri ya Sauli, mmodzi mwa mtsogoleri amene anthu adachita kumuyika, chifukwa Baibulo nakuti akuti Israeli inapita kwa Samueli nkunena kuti, "Mwakalamba, ana anu sakutsanzanso makhalidwe anu. Tikufuna kuti mutilongere mfumu monga kukhalira mafumu mafuko ena. Tikufuna mfumu yooneka ndi maso, tikufuna mfumu yoti tizitha kuigwadira, tikufuna mfumu yoti tizipita ku nyumba kwayo. Koma mfumu iyi yoti mfumu yathu ndi Mulungu, mfumu sikuoneka ayi. Monga kuchitira Filisiti, ifenso tikhale choncho. Monga kuchitira ana a Mowabu, mene kuchitira Amoni, ana a Amoni, ifenso tikhale choncho. Mmene zilili ku Igupti, ali ndi mfumu yawo, ifenso tikhale choncho. Tikufuna mutilongere mfumu yooneka ndi maso." Ndiyakuti Samueli zidamvura, Samueli adakwiya nazo, koma kumwamba adamuza Samueli, "Usakwiye, usadandaule, wamvere kureku. Israeli akukana ine. Israeli sakukana iwe, Samueli. Israeli sakundifuna. Lola, chita chimene iwo akufuna, koma uwafotokozere ubwino wokhala ndi mfumu. Uwafotokozere before kuti mfumu akuifunayi idzachita zinthu zina zoyipa. Mfumu ya umunthu idzalanda minda. Wause, uwafotokozere kuti mfumu akuifunayo adzatenganso ana awo ena, ana atsikana ena, kwatenga kukhala akazi ake mwankhanza. Wauze kuti pena mfumu imeneyi idzalanda ngakhale zokolola zawo. Wauze mfumu imeneyi idzakhala pamwamba, idzingwauza zinthu azichita. Wauze, usangodzodza, usangodzodza mwansanga, koma wafotokozere kuti mfumu ya umunthu njovuta." Baibulo inena kuti Samueli adauza mfumu ikufuna inu, "Iminda yanu simudzakhala nayo lamuliro." Mmamva bwanji mfumu mmamidzimu? "Nthaka yonse ndi yanga, nthaka yonse ndi yanga, mfumu. Nthaka ndi yanu, mudayilenga ndinu. Mango zonse ndi zanga, nkhalango yonse ndi yanga." Oh, haleluya! Adanena Mulungu pa Samueli, "Wauze mfumu imakakamira nthaka." Za m'Baibulo lwisi. Mfumu, mudzapeza mafumu ambiri osankhidwa ndi anthu, akazi 2 2 3 3 4 4. Ali mfumu sikhala ni mkazi mmodzi. Zapeza mfumu china akazi 12, nyumba chepakati, akazi onse kuzungulira. Zoyipa, amangotengana basi, kanamwali akarenge, akarenge mfumu, mfumu yosankhidwa ndi anthu. Kudziko kuno, believer, aliponso atsogoleri mu mpingo anthu adasankha. Sikuti Mulungu adayika ayi, koma anthu adasankha. Pano mene tikuonera pano, ndi ndanimbo amene angatithandize pano? Ndi amayang'ana, chifukwa munthu akasankha amayang'ana za umunthu. Zoti nawerenga nakuti Mulungu saona monga aona munthu, pakuti Mulungu amayang'ana mu mtima, koma jeho tamvera, koma anthu amayang'ana zooneka ndi maso. Ndibwereze, anthu kudziko kuno amayang'ana zooneka ndi maso, amayang'ana kunjaku, koma Jehova amayang'ana mtima. Moti padatsogoleri ambiri lero mu mpingo, anthu adachita kuayika chifukwa cha mmene akuonekera. Mwamtali bwino, akhoza kutithandiza, kasukulu adachita, akhoza kukhala mtsogoleri, amatha kuwerenga, tenti mdzodze, ali mkakobiri, tenti muyike. Moti ena lero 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 ndi abusa lero, voice ya Mulungu sadamve, kumaloto sadamve, kulankhulidwa okha sadamve, olo mtumikira kwatsimikira sadamve. Kureko ali okhaokha, adachita kuyikidwa ndi anthu kuti, "Atabwerani, mukuoneka ngochenjera, amanena bwino kwambiri, akuoneka kuti ngochenjera, amawerenga bwino kwambiri, akuoneka ngochenjera." Ena chifukwa chakuphunzira form 4 amatha kumasulira Chizungu, kenako basa amene akhale mtsogoleri. Zotsatira zake, believer, anthu oyikidwa ndi anthu amazunza, amazunza. Alipo ambiri chifukwa cha Chingerezi adayikidwa patsogoleri, osati iwo ndi atumiki. Aa, cha utumiki pa iwo palibe. Palibe, anthu adayika moti amasamalitsa zimene anthu adawauza. Ndipo munthu wotereyi amasakasaka kuti wina sadzandichose, amayesayesa kupeza mankhwala kuti pampando paline pano wina sadzalowepo. Amayesayesa njira zonse. Mudzampezanso okhumbira asing'anga, mudzampezanso ngwazitumwa woyikidwa ndi anthu. Believer, amakondanso anthu amene adamuyikawo. Mudzamona nkhope yache chauzimu palibe, mutu mwache mumangoyenda munthu munthu sakonda aliyense, olo abale ache amatha kumdandaula. Haleluya! Oyikidwa ndi anthu, oyikidwa ndi anthu, ndi akangochita pang'ono anthu aja amabwera kuti waiwala, tikuchosa, eh? Za Mulungu, Mulungu wakoyo kuti ugwese maguwa tidakuyika ndifefe tidakwi pomwepo kandi bishop kandi mbusa njenjenjenje. Ndilemekeze anthu. Tikuonera chapter cha chapter number 15 cha buku la 1 Samuel. Haleluya! Wayikidwa ndi anthu samamvera Mulungu, samamvera Mulungu. And Sauli atangodzozedwa, chapter number 10, ngati mfumu, believer, atangodzozedwa, chapter 12, chapter 13, adachimwa. Kuchimwa koyamba, adakapereka nsembe pamene si gawo lake. Pereka nsembe, Samuel akuti, "Afumu, ndi gawo yanu imene, ndi gawo yanu." Ati, "Ansembe achedwa kwambiri apapa, ndafuna kuti ndekha." Osadikirira bwanja ine ake ntchito imene Mulungu sakulemekezani. And gawo lachiwiri, kuchimwa kwa Sauli, chapter 15, Mulungu akuntuma, "Pita ukaonange Amaleki." Atapita kuja adangopha ena, kusunga zowawanya, ng'ombe zonenepa osapha, mbuzi zonenepa osapha. Chitsogoleri chimene chidasankhidwa ndi anthu chimasamalisa zonenepa. Mulungu akati ipha, olo nchonenepa uchiphe. Mulungu akati chisiye, ngakhale chikuoneka bwino, chisiye. Koma amene anthu adansankha amasangalasa anthu. Adasunga ng'ombe akapasa anthu, adasunga mbuzi zonenepa ati anthu akapereke nsembe, adasunga zinthu zowawanya, osamvera amene antuma. Waye adansankha ndi anthu, adansankha ndi anthu. Achulukirenji lero osankhidwa ndi anthu, achulukirenji lero woyikidwa ndi anthu, samvetsera kumwamba, woyikidwa ndi anthu. Chipingo chili gwedegwede, woyikidwa ndi anthu. Adangoona kuti amaoneka pagulupa ngati wochenjera. Believer, makamaka mipingo yathu ya mchimidzi yoyamba pafukuyi, sizitengeranso kuti Mulungu akulankhulanji. Akuoneka adapita alekera standard 8 pano, nda zayambika za utsogoleri. Ati ayi, pali wina pano wa JC. Ati ah, wina alipo wa four, ngakhale sadakhoze, alibe pepala ya four, koma better kusiyana ndi uyu wa JC. Ndi anthu amapanga compare woya, uyu bolani four adaponda, uyuyu uyuyu ngwa JC wa 8. Ah, tichite bwanja? Ta uyu wa four yi mumuyika akhale mbusa pano, uyu wa JC akhale mlaliki wace, uyu wa standard 8 akhale secretary. Kumangoyikana okhaokha, Mulungu palibe. And zimene zichita zadzibwana zokhazokha, ndemudzamba kwaona maso ali mwamwa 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 ndi kasukulu kacheko, nanga si alibe pepala ya four. Mwamwa mwamwa, wapatsogolo ndine. Mudzangomva basi agwira maya mfano, mwamwa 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 mwamwa. Zoyikidwa ndi anthu zimasamalitsa anthu, zoyikidwa ndi anthu zimathana ndi anthu, zoyikidwa ndi anthu zimakwanitsa zikhumbiso za anthu, zoyikidwa ndi anthu sizimamvera kumwamba, zoyikidwa ndi anthu kusala kudya mathawa, zoyikidwa ndi anthu olo malemba satsata, zoyikidwa ndi anthu amasamalitsa kwambiri kuti asangalatse anthu, asangalatse. Wina amene adayikidwa ndi anthu nje ndi Jerobiamu. Ufumu chotagawikana wa Israeli kumpoto ndi kumwera, ndiye kuja mafuko awiri. Ndi ataona kuti Rehabiamu sadamvere uphungu waku, akuti adagawanikana, komanso Mulungu adachilankho kuti ufumu ndi ugawo. Believer, limodzika ndi anthu adachita kumpeza Jerobiamu, kumpeza. Wabwera bwera, bwera, bwera uti utithandize ufumu. Ati anthu ndikudalibepo wansembe, padalibepo mneneri, anthu okhaokha ndikupita kanjoza kunzoza Jerobiamu kuti ukhale mfumu yathu. Tachiyang'anani imene chiJerobiamu chidachitira. Ngati mudawerenga Bhuku la Mafumu, chiJerobiamu choipa, chonyansa, chimfumu, chimfumu cha nkhanza, chinkachita moyipa, mafano, kumanga maguwa. Why? Chidasankhidwa ndi anthu, chimasamalitsa milungu ya anthu, sichingagwese maguwa, chimasamalitsa ziwanda, sichingagwese maguwa oyipa. Chidalimbikitsa anthu kuwukira Jehova, nachita zoyipa kwambiri pamaso pa Mulungu, chifukwa chakuti chidasankhidwa ndi anthu. Mulungu sakundziwa, koma anthu adamuyika. Achulukirenji ku dziko? Believer, ndimafuna ndikuze kuti mukadzafika wina kumona machidwe ake sakuntsata Yawe, dziwani akusamalitsa za anthu amene adamuyika. Wosankhidwa ndi Mulungu amasamalitsa za Mulungu amene adamuyikayo. Wosankhidwa ndi anthu amayesayesa kuti asangalatse anthuwo. Moti ku dziko achuluka, achuluka, achuluka osankhidwa ndi anthu, achuluka, believer, achuluka. Ena ena dzidayendera mavoti. Oh, haleluya, haleluya! Ati apikisane awa, apikisane uyu eti kubusa mpaka na kupikisana mavoti kubusa. Uzona zimenezo banja? Tikufuna kubusa pano, ndi pali anthu four, tiyeni tiavotere, apikisane. Ehe, ehe, ndiye tiyeni anthu ovotana 200, ndiye wina owinayo adapeza mavoti 60, wina adapeza 10, wina adapeza 15, wina adapezanso 15. Banja ti a awina nduyu wa 60. Lya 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 lya, abusa athu, abusa athu! Ndimafuna ndilize khwerero: ubusa sitimachita kusankhana mavoti. Mundimva? Ubusa sitimachita kusankhana mavoti. Kuti wina akhale mulaliki sitimachita kuvoterana. Kuti wina akhale mneneri sitimavota. Kuti wina akhale mphunzitsi wa mawu a Mulungu, palibepo mavoti. Zikadzachitika mwa mavoti, ndiye kuti Mulungu palibe. Ndimafuna ndinene kwa inu amavoti, mavoti, werengani Baibulo yanu. Palibe, palibe mbusa amene adayikidwa chifukwa cha voti. Palibe, palibe, palibe za mavoti izi zoti tisankhe mbusa, tisankhe mtumwi pano, tichite chovota. Believer, zimene zinza anthu and anthu oterewa amachita makampeni: "Mudzandivotere ine, mudzandi." Kuteko believer, ena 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 ndalama zawo zapita, amachita makampeni kuti avotedwe maudindo ena akuluakulu mpingo. Makamaka, makamaka chaka chathachi 2024, mipingo ina dei ni mavoti. Chaka chinonso 2025, mipingo ina ipanganso mavoti, mpaka na mundivotere eti ntchali chikhala ngati zakudziko, voterani ine, kuyambanso kunyozana. Amene chasanga kuthandizeni ni mbava chabe chabe. Muvotere ine muone. Dzikafika papa Jehova sowa. Baibulo ikunena kuti wasankhidwa ndi Jehova amasankha yekha Mulunguyo. Chifukwa chache Davide adatumidwa ndi Samueli, "Pita ukamdzodze." Tili modzika? Petulo sadachite kuvoteredwa. Mundimva? Kuti asankhidwe wina alowe mmalo mwa Yudasi Iskarioti, mpingo udapemphera. Padali amuna awiri akuti adafunsira kwa Ambuye, "Kodi mwa awiri awa amene alowe mwa Yudasi ndani?" Atapemphera kumwamba, Mzimu Woyera adauza woyenera kulowa malo. Padalibepo voti, padalibepo voti. Ndibwereze, padalibepo voti. Haleluya! Kuti kudza mavoti, mavoti zimene dzikuononga kwambiri dzikono, moti tili nanga sitadzisankha tokha, ndiye dzimayesesa kuti dzisangalatsa ife, osati Mulungu nsoyi. Ndi angati ndikulankhula nanu ndinu mulaliki koma uchita voteredwa? Ndikulankhula ndi angati ndinu mbusa koma mudachita kuvota, kuti padali zisankho pa mpingo panu, wachita kuvota? Kuti mudakhala pabusa chifukwa chovoteredwa? Ndi angati ndikulankhula nanu muli pamenepo ngati mphunzitsi wa mawu a Mulungu koma mudachita kupambana ndi mavoti? Ambuya, Ambuye akuthandizeni. Ndimafuna ndinene kuti samalitsani. Munthu akakusankha amakhozanso kukutonza. Munthu akakusankha amakhozanso kufuna zabwino pa iwe. Ngati sunchitira, amadzachita kukuopseza dawo, "Tikuona after 4 years, tikugwesa." Ndiye malo mochita chifuniro cha Mulungu, umachichirika kwambiri kuti uchite zifuniro zawo. Haleluya! Mpingo woyamba, chapter number 36 cha buku la Machitidwe Atumwi, pofuna kusankha dikoni enieniwa, adapemphera, ndipo atumwi anati, "Muyang'ane pakati pawo ambiri zabwino, anthu amene ali ndi mdzodzo wa Mzimu Woyera, anthu amene ali ndi nzeru." Haleluya! And atapemphera, mmodzi mwa iwo amene adasankhidwa kuti atsogolere adali na Stefano, wodzozedwa wa Yehova, wodzazidwa ndi Mzimu Woyera. Koma idzi zoti pa line, idzi zoti manganani mipangozi, zoti votani nkabokosi aka, votani, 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 ena ndalama zawo kuzilira pano. Mumafuna udindo wanji, okondedwa, umene mwagboja? Amama, mumafuna udindo wanji umene mwagboja? Nkadakonda ine tikadamtsogoza Mzimu Woyera atipase woyenerera kusunga chuma. Nkadakonda ine tikadapemphera atipase secretary general weniweni. Nkadakonda ine tikadapemphera atipase president otsogolera mpingo wathu kapena dziko lathu. Nkadakonda ife tikadapemphera Jehova amene atitsogolere, atipase ndithu kani maklariki abwino aja pa church, amene kumwamba ali wodzozedwa, ambiri zabwino, anzeru zawo zapadera, osamangotengana chifukwa chakuti awina mavoti. Ena wakugawa ndalama, ena kugawa mamiliyoni kuti avoteredwe, ena wavigololo akukhalabe ngati general secretary, ngati general treasurer, koma chikhalire ni mbiri zake zonunkha, mbiri zake zoyipa, ali pamenepo chifukwa cha voti. Ndimati nene bwanji titatsanza zimene anzathu ankapanga mchipangano chatsopano posankha atsogoleri? Haleluya! Mpatseni mpata Mzimu Woyera, mpatseni mpata. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti mumpingo mwadzadza tsogolerero amene anthu adasankha okhaokha, adasankhidwa ndi anthu ena chifukwa choti mumpingo mabale anu ndi ambiri, adakuvoterani, muli pa udindo chifukwa cha abale anu. Ena mudagawa ndalama, muli pa udindo chifukwa kuti ambiri mudapereka ndalama zanu, mwati pamenepo mumachita kudziona kuti ani ndalama zanga. Haleluya, haleluya! Ndimafuna ndilize khwerere: mtsogoleri amene anthu ansankha sasamalisa za Mulungu. Mtsogoleri amene anthu ansankha amasamalitsa za anthu. Ndinu mtumiki wa mtundu wanji? Ndikufuna ndifunseni olalikira, ndikufunseni inu akulu ampingo, amayi achigwirizano, mtumiki mzanga, adakuyikani pamenepo nda anthuwa? Adakuyikani pamenepo nda ndi Yawe, kapena mudadziyika nokha? Ndimafuna kuti muweruze chimenechi mutu mwanu, chiyende chimenechi. Mumasamalitsa liwu la Mulungu? Mumasamalitsa chapamtima pa Mulungu? Mumadziwa amene adakuyikani pamenepo? Mumampasa ulemu amene mumakhoza kulankhulana naye, amene maloto amabwera wa amene adakuyikani Mulungu, amene mavumbulutso amakupasani Mulungu, amene amakuwuzani chochita cha tsiku ndi tsiku, cha wiki ndi wiki, Mulungu amene, kapena mmangoyenda mapulani anu? Ndimafuna ndikuwuzani kuti Mulungu amayika anthu patsogolo, amayika anthu patsogolo, osati ndikale ya, ngakhale lerolo Mulungu akuayika anthu patsogolo. Panonso pano anthu akuyika okhaokha lero, and pano anthu ena kudziyika okha. Nthawi sili mbali yathu. Bwanji mutilondole mawa? Atate, mdzina la Yesu, Afirika asokonekera. Pali atsogoleri ambiri amene Jehova adadziyika okha. Pali atsogoleri ambiri amene anthu adachita kwayika ku dziko kuno. Pali atsogoleri ambiri. Jehova amasamalitsa zonena za anthu, sasamalitsa mawu anu. Akuyendabe miyambo, sasamalitsa mawu anu. Akuyendabe mu dziko, sasamalitsa mawu anu. Maso ali mwamwamwamwa, sasamalitsa pa mawu anu and sakuopani. Ine ndachidziwa kuti adayikana okhaokha. Mulungu, mutithandize, mundikomere mtima, tili masiku otsiriza. Mdzina la Yesu wera mtima tiyankhe kuti amen and amen.